We will visit Raja Ampat in Papua next holiday. We will visit Raja Ampat in Papua next holiday. I'm going to celebrate my birthday. I'm going to celebrate my birthday. Halo, hai! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel, Andre Artari. Sebelum kita lanjut videonya, silakan kalian klik tombol subscribe dan klik tombol notifikasi. Selalu like dan share video ini ke seluruh sosial media yang kalian punya. Thank you. Intention and plan. Dalam bahasa Indonesia berarti maksud dan rencana. Asking for intention and plan. Menanyakan maksud dan rencana. Kalian bisa menggunakan beberapa ungkapan atau ekspresi di bawah ini. What is your plan? What is your plan? Apa rencanamu? What is your plan? Apa rencanamu? What are you going to do? What are you going to do? Apa yang akan kamu lakukan? What are you going to do? Apa yang akan kamu lakukan? Any plan for the weekend? Any plan for the weekend? Ada rencana untuk akhir pekan? Any plan for the weekend? Ada rencana untuk akhir pekan? How are you going to send invitations? How are you going to send invitations? Bagaimana kamu akan mengirim undangan? How are you going to send invitations? Bagaimana kamu akan mengirim undangan? Where are you going to go next holiday? Where are you going to go next holiday? Kemana kamu akan pergi pada liburan mendatang? Where are you going to go next holiday? Kemana kamu akan pergi pada liburan mendatang? Oke, pay attention please to these underlined words. Perhatikan pada kata yang digarisbawahi. The weekend, send the invitations, go next holiday. Kalian bisa mengganti sesuai dengan konteks pembicaraan kalian. Pattern of intention and plan. Pola untuk menyusun kalimat yang menunjukkan maksud dan rencana. Kalian bisa memilih pola di antara pola ini. The first, I'm going to, saya akan. I would like to, saya ingin. I will, saya akan. I plan to, saya berencana untuk. I'm thinking of, saya sedang berpikir. I want to, saya ingin. I'm planning to, saya berencana untuk. I would rather, saya lebih suka. I intend to, saya berniat atau bermaksud. Perhatikan titik-titik setelah pola ini, kalian bisa mengisi sesuai konteks pembicaraan kalian. Begitu juga dengan subjeknya, kalian bisa memilih atau mengganti sesuai dengan subjek yang kalian inginkan. Formula, rumus. The first, yang pertama, subject, will, verb 1, kata kerja bentuk pertama, object or complement. The second, subject, would like to, verb 1, object or complement. Subject, be, is, or am, or are, going to, verb 1, object or complement. The fourth, subject, would rather, verb 1, object or complement. From this formula, dari rumus ini kalian bisa memilih salah satu sesuai dengan kebutuhan kalian. Now let's see the example. We will visit Raja Ampat in Papua next holiday. We will visit Raja Ampat in Papua next holiday. Kami akan mengunjungi Raja Ampat di Papua pada liburan mendatang. We sebagai subjek, will, visit, verb 1 atau kata kerja bentuk pertama, Raja Ampat in Papua next holiday, object or complement. Next, I'm going to celebrate my birthday. I am going to celebrate my birthday. Aku akan merayakan ulang tahunku. I berfungsi sebagai subjek
am going to celebrate, verb 1 atau kata kerja bentuk pertama, my birthday, object or complement. Expression of intention and plan. Here are the examples of expression of intention and plan. Ini adalah contoh untuk mengungkapkan maksud dan rencana. Mr. Paul and his students will visit museum next Monday. Mr. Paul and his students will visit museum next Monday. Pak Paul dan siswanya akan mengunjungi museum pada hari Senin depan. We plan to go to Grandma's house next month. We plan to go to Grandma's house next month. Kami berencana untuk pergi ke rumah nenek bulan depan. I'm thinking of making my sister a pancake. I'm thinking of making my sister a pancake. Saya sedang berpikir membuatkan saudara saya pancake. They want to give surprise for their father. They want to give surprise for their father. Mereka ingin memberikan kejutan untuk ayah mereka. My mom is planning to have another cat as a pet. My mom is planning to have another cat as a pet. Ibuku berencana untuk memiliki kucing lain sebagai hewan peliharaannya. Formula of negative sentence. Rumus untuk membuat kalimat negatif. Pay attention please. Tolong perhatikan. Di sini ada penambahan note. Subject, will, then not, after will, verb 1, kata kerja bentuk pertama, object or complement, pelengkap. Subject, be, is, or am, or are, then not after be, is, am, are, then going to. Jadi not hadir di antara be dan going to. Verb 1, kata kerja bentuk pertama, object or complement. Kalian bisa memilih di antara dua rumus ini, salah satunya untuk menyusun kalimat negatif. Now let's see the example. We will not spend our time for something useless. We will not spend our time for something useless. Kami tidak ingin meluangkan waktu kami untuk sesuatu yang tidak berguna. We berfungsi sebagai subjek, will, not, hadir setelah will, spend, verb 1, our time for something useless, object or complement. Next, he is not going to come late anymore. He is not going to come late anymore. Dia tidak akan datang terlambat lagi. He berfungsi sebagai subjek, is, be, not, exist, between is and going to, not hadir di antara is dan going to. Oke, verb 1, kata kerja bentuk pertama, late anymore, complement. Formula of interrogative sentence. Well, you have to pay attention here. Kalian harus perhatikan di sini juga, karena penulisan untuk kalimat interrogatif di sini berbeda dengan positif dan negatif, di mana penulisan subjek itu setelah will dan be. Oke, perhatikan. Will diikuti subjek, baru verb 1, kemudian object or complement, pelengkap. Be, am, or is, or are, baru subjek, oke. Going to, subjek di antara be and going to, oke. Verb 1, kata kerja bentuk pertama, object or complement. So you can choose one, jadi kalian bisa memilih satu, sesuai dengan kebutuhan kalian. Now let's see the example. Will they come to my birthday party?
Will they come to my birthday party? Akankah mereka datang ke pesta ulang tahunku? Will, okay. They, hadir setelah will. Come, verb 1, to my birthday party, object or complement. Next, is he going to buy me some flowers? Is he going to buy me some flowers? Akankah dia membelikanku beberapa bunga? Is, be, he merupakan subjek, going to. Oke, perhatikan he hadir di antara be and going to. Buy, verb 1, kata kerja bentuk pertama. Me some flowers. Object or complement. Dialogue 1. Dalam dialog ini, kalian akan menemukan ungkapan untuk menunjukkan maksud atau rencana. Oke. Here it is. Ini dia. I'm going to save some money from now to buy the ticket. Aku akan menabung uang dari sekarang untuk membeli tiket. Dialogue 2. Pada dialog kedua ini, kalian akan menemukan asking for intention and expression of intention. Di sini kalian akan menemukan cara untuk menanyakan maksud dan ungkapan untuk memberitahukan maksud. Untuk yang di underline, di garis bawah ini adalah asking for. While the italic, sedangkan yang dicetak miring, expression to tell someone about intention. Okay. There is an exercise here. Jadi silahkan kalian isi latihan ini untuk mengetahui seberapa jauh pemahaman kalian mengenai penjelasan materi di atas. Okay, good luck everybody. Thank you for your attention. See you on my next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.